Ирон коммунистон парти Кермен-ы сӕргълӕууӕг Цӕголты Георгийы ном ӕрымысыдысты абон Ӕрӕфы районы, йӕ мӕлӕты боныл сӕххӕст 100 азы. Цӕголты Георгий райгуырд 1897 азы Христиановскийы хъӕуы. Йӕ цард снывонд кодта йӕ адӕмӕн ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. 22 азы йыл куы цыд, уӕд ӕй амардтой урс ӕфсӕддонтӕ. Ӕрыгон революционеры йӕ политикон куысты тыххӕй 18 хатты кардӕй барӕхуыстой. Уомӕй 20 азы цыди мӕ 10 мӕйы ахъуыды кӕнӕр ахӕм ӕрыгон лӕппу йӕ цард радта адӕмы сӕрыл, адӕмы тыххӕй, ӕмӕ ахӕм адӕмӕн рохгӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон ӕрыгӕттӕ зыдтой, кӕдӕм цыдысты, цӕй тыххӕй цыдысты. Уыди ӕцӕг, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ хер адӕймаг ӕмӕ йын йӕ ном махӕн рохгӕнӕн нӕй, ма мӕнӕ хӕр абон дӕр уый бӕрӕггӕнӕн у, ӕмӕ 100 азы рацыди, фӕлӕ сын рох нӕ кӕнӕм ӕмӕ сын никуы ферох кӕндзыстӕм. Абон Цӕголты Георгийы ном канд Ӕрӕфы районы нӕ айхъуысыд. Номарӕн мадзалы бацархайдтой Дигорайы скъолаты ахуырдзаутӕ, районы администраци ӕмӕ Цӕголты Георгийы хӕстӕджытӕ. Хъайтары ном хӕссынц уынгтӕ Дигорайы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Аци бон рацудӕй 100 анзи, кӕдӕй рамардӕй Цӕголти Геуӕрги. Ма цӕмӕй ма феронх йӕ истори, уой туххӕн ӕма уой туххӕн мах кӕнӕн мероприятитӕ дӕр, фӕццӕуӕн йӕ музеймӕ дӕр. Скъоламӕ нӕмӕ ӕрбацудӕй Лолати Батраз ӕма не радзурдта ӕхуӕдӕг дӕр йӕ истори. Уӕхӕн мероприятитӕ фулдӕр ку уа, уӕд некӕд феронх уодзиан мӕнӕ уӕхӕн Цӕголти Геуӕргибӕл ба ма в том числе. Ӕз зӕгъун адӕмӕн е ба фулдӕр кӕнонцӕ историбӕл хуӕздӕр хуӕцонцӕ ма ма иронх кӕнонцӕ.